יעצט האלט מען די גמרא דף נ ז עמוד ב', אינגאנצן אונטן, אמר רב אחא בר יעקב, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש שליח sponsor רבי צבי יודא פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע בר' משה אירי עליו השלום. אמר רב אחא בר יעקב, הלכה טריפה יולדת ומשבחת, א טריפה קען געבוירן און קען ווערן בעסער אפילו נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טריפה, אין other words, די הלכה איז נישט אזוי ווי די תנא קמא וואס מ'האט געהאט אין די ערשטע ברייתא אז א טריפה קען נישט געבוירן, און אויך נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל וואס האלט א טריפה ווערט נישט בעסער, ניין ס'קען ווערן בעסער און ס'קען האבן קינדער. אמר אמימר, הני ביעי דטריפה, לגבי אייער וואס קומען ארויס פון א chicken וואס איז געווארן א טריפה, איז די הלכה אזוי, נ ח עמוד א', שחלה קמא אסירא, די load פון אייער וואס זי געהאט וואס זי געבט ארויס גלייך נאך ווערן א טרייפה איז אסור, פארוואס? היות די איי איז געווען אין די סיסטעם, איך מיין די די צייט וואס נעמט פאר א איי ארויסצוקומען איז 21 טעג, so היות די איי איז אדער געווען אין די סיסטעם, דאס הייסט פון ווען ס'הייבט אן געווען געפראסעסט אין די סיסטעם, היות ס'איז געווען אין די סיסטעם בשעת ס'איז געווארן א טרייפה איז עס געווארן א טרייפה צוזאמען מיט די rest פון די בהמה, ווייל אמימר האלט אז עובר ירך אמו הוא, די עובר, די איי, איז א חלק פון די גוף פון די בהמה, אזוי ווי די רעכטע פליגל וואלט געווארן א טרייפה ווען די קאפ פון די בהמה ווערט א טרייפה, ס'איז איין חלק, אויב עובר ירך אמו איז די איי וואס איז דעמאלס געווען אינעווייניג א חלק דערפון, און ממילא איז אויך א טרייפה. מכאן ואילך, אייער וואס זענען געווארן געפראסעסט נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה, הוה ליה זה וזה גורם איז דא איז צוויי שותפים מיט דעם, ווייל דער זכר ווערט אויך involved און ממילא אין מותר איז עס א מותר, היות ס'איז זה וזה גורם איז עס מותר. איז פאר רב אשי לאמימר ושבן רבי אליעזר די חכמים זענען מודה even though זיי דינגען זיך דארטן ביי א פאל טאמער די ולד בהמה ווערט א טרייפה אדער נישט אבער מיט דעם אלעם זענען זיי מודה בביצה טריפה ביי די איי פון א פייגל וואס איז א טרייפה שאסורה ס'איז אסור מפני שגדלו באיסור זעהן מיר אז די איי פון א טרייפה איז אסור נישט אזוי ווי אמימר אמימר זאגט אז איינמאל ס'איז נאך די די original צייט וואס איז געווארן א טרייפה עט עס זיין כשר. זאגט די גמרא התם בדספנא מארעא אין די ברייתא וואס זאגט אז ס'איז אסור בכל אופן, רעדט זיך ס'איז נישט געווען קיין זכר involved, ס'קען ארויסגעבן די איי סתם פון זיצן אויף די זאמד און ווערן אנגעווארעמט אויף די זאמד, היות די איי איז געבוירן געווארן נאר דורך די עוף טרייפה, אויב אזוי איז דאס nobody else involved וואס איז מותר, ממילא איז עס כולו אסור. די גמרא אין ביעא דף ז עמוד א' זאגט וויאזוי ווייסט מען אויב די איי איז געווארן געפראסעסט דורך א זכר אדער ס'איז געקומען ספנא מארעא, זאגט ער אויב ס'איז נישטא קיין זכר אין די געגנט ביז 60 הייזער, אזוי זאגט די גמרא, דאמאלס מוז זיין ס'איז נישט געווען דורך א זכר נאר ס'איז געווען ספנא מארעא. פרעגט די גמרא ולישני ליה בשיחלא קמא, קענסט פארענטפערן די ברייתא אז ס'רעדט זיך די first load נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה פארדעם איז עס אסור, ס'איז געווארן אסור צוזאמען מיט די מאמע, זאגט די גמרא אם כן אז די ברייתא רעדט זיך נאר ביי די אייער פון די first load, גדלו זאגסט אז ס'איז געוואקסן באיסור? גמרו מיבעי ליה, ס'האט זיך אנגעהויבן כשר'ערהייט און ס'איז געווארן אסור פון דעמאלטס ווייטער, ס'איז געווארן געפראסעסט אינמיטן די procedure איז עס געווארן אסור. אבער פון לשון הברייתא אז מ'רעדט וועגן א איי וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה, ממילא זאגט אמימר איך האב א ראיה כ'נאנט זיך צו די ברייתא מיט די איי וואס איז געבוירן געווארן פון זיך אנווארעמען מיט די ערד און ממילא איז עס אסור ווייל ס'איז נישטא קיין גורם ההיתר that's involved. זאגט די גמרא אלא הא דתניא, דאס האט מען געלערנט אין א ברייתא אז ולד טריפה, א קינד פון א בהמה וואס איז א טריפה, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, לא יקרב לגבי מזבח, ס'איז פסול מ'טאר נישט מקריב זיין די קינד as well. ורבי יהושע אומר יקרב מ'קען עס יא מקריב זיין, במאי קא מיפלגי, בשנטרפה ולבסוף עיברו, ס'איז דער עובר געבוירן געווארן, באשאפן געווארן, נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען אסור אלץ א טריפה, און ממילא ס'איז involved די טאטע אויכעט וואס איז א היתר. איז רבי אליעזר סובר זה וזה גורם אסור, און ממילא אפילו די טאטע איז involved איז נאך אלץ אסור, ורבי יהושע סובר זה וזה גורם איינמאל די טאטע איז involved, מותר איז עס מותר, ממילא קענסטו אפילו מקריב זיין דער קינד פאר א קרבן פארן באשעפער, מען זאגט נישט הקריבהו נא לפחתך טאמער וואלסט געגעבן פאר אפיציער, ניין, ס'איז דא א involved א טאטע איז דא א היתר, ממילא מעג מען עס מקריב זיין, אי הכי זאגט די גמרא, אדמיפלגי לגבוה אנשטאט צו האבן די מחלוקת אויב מען קען עס מקריב זיין אויפן מזבח, ליפלגי להדיוט, זאל מען רעדן פארקערט טאמער מען א פשוטע מענטש מעג עס עסן אויב מען מעג עס פשוט מאכן א קרבן פסח דערפון, זאגט די גמרא even though מען קריגט זיך אריין לגבי די הדיוט anyway, אבער להודיעך כח דרבי יהושע דאפילו לגבוה נמי שרי, די גרויסע חידוש איז, לויט רבי יהושע אפילו פארן מזבח אפילו פארן קרבן איז עס אויכעט מותר. פרעגט די גמרא וליפלוג להדיוט להודיעך כח דרבי אליעזר ווי שטארק רבי אליעזר איז מחמיר אז אפילו פאר private citizen דאפילו להדיוט נמי אסור איז אויכעט אסור, זאגט די גמרא כח דהיתרא עדיף ליה, ס'איז א גרעסערע קונץ קען נישט שרייבן ווי ווייט ער איז מתיר, די כלל איז אין די גמרא אלעמאל וויל אנכאפן די שיטה וואס איז מתיר מער, פארוואס? צו אסר'ן קען מען אסר'ן מספק, יו קענט גאו ראנג, עס האט נאך געזאגט די רמ"א, די רמ"א זאגט אז any time ביסט מסופק זאלסטו אסר'ן, אבער ווען צו זאגן איינער זאגט אז ס'איז מותר, דאס איז שוין א גרויסע חידוש, און צו זאגן אז ס'איז מותר אפילו אין די בית המקדש, דאס איז שוין ממש א חידוש פון א פון א חידוש, א גרויסע חידוש, ממילא דאס פאר דעם כאפט מען אן די וועג, כאפט מען אן די חלק אלס כח דהיתרא עדיף. סאו לויט אמימר, רבי אליעזר רבי יהושע דינגען זיך טאמער זה וזה גורם איז מותר אדער אסור. אבער ומודים ביידע זענען מודה, בביצה טריפה שאסורה, בדספנא מארעא, פארוואס דחד גורם היא, ס'איז נאר דא די מאמע אליינס וואס איז א טרייפה ממילא איז די איי אסור לויט יעדע איינעם. Now, אויבן האט די גמרא געזאגט לויט אמימר אז די אייער פון די ערשטע load בשעת ס'איז געווארן א טרייפה איז אסור, די אייער וואס איז געקומען נאכדעם פון דעמאלטס און ווייטער איז מותר. רב אחא סבר לה כרב אחא בר יעקב וואס ער האלט דף נ ז עמוד ב' אז א טרייפה קען געבוירן, ומתני לה לדאמימר כדאמרן, אזוי ווי אונז האמיר געלערנט, אזוי ווי מ'האט געזאגט אויבן, היות ער האלט אז א טרייפה קען געבוירן איז שייך פאר די פייגל וואס איז וודאי טרייפה ארויסצולייגן נייע אייער און ממילא דארף מען מאכן א חילוק פון די first load versus די צווייטע load וואס איז געקומען נאכדעם וואס איז שוין געווארן א וודאי טרייפה. רבינא לא סבר לה כדרב אחא בר יעקב, ער האלט אז א טרייפה קען נישט ארויסגעבן קיין פרישע אייער, so איינמאל ס'איז געווארן א טרייפה it's over, ומתני לה לדאמימר בהאי לישנא, I get stuck on bubble gum from time to time, איך הייב אן שטאטערן, this was one of those episodes, so ומתני לה לדאמימר בהאי לישנא, ער רעכנט זעצט איין די ווערטער פון אמימר אויף דעם אופן, אמר אמימר, הני בעי דספק טרייפה, ס'איז א ספק טאמער ס'איז געווארן א טרייפה, לאמיר זאגן א weasel האט עס attacked און איך ווייס נישט אויב ס'איז געווארן א טרייפה דעמאלס אדער נישט. דשיחלא קמא די ערשטע load משאינן להו איז נאכנישט קיין ראיה אז ס'איז נישט קיין טרייפה ווייל קען זיין ס'איז שוין געווען אין די סיסטעם פאר דעם האט עס ארויסגעגעבן. איז אי הדרא וטענה טאמער ס'ווערט גיבט ארויס נייע פרישע אייער שרין דעמאלס איז עס מותר ווייל ער האלט אז א טרייפה קען נישט מוליד זיין. די פאקט אז ס'איז יא מוליד נייע אייער איז א ראיה ס'איז נישט קיין טרייפה. ואי לא און טאמער ס'געבט מער נישט ארויס קיין פרישע אייער אסירין איז עס אסור ווייל ס'איז at this point האסטו נישט קיין ראיה אז ס'איז נישט קיין וודאי טרייפה און ממילא איז די אייער אויך אסור. איתיביה רב אשי לאמימר פון די ברייתא ומודים ביביות עוף טריפה ביביות טריפה שאסורות אסור מפני שגדלו באיסור. לויט די לשון איז די קשיא אזוי, אונז זעהן דא אז א עוף טריפה קען לייגען אייער, לכאורה איז א סתירה אמימר זאגט ס'איז א ספק טריפה, טאמער די אייער וואס איז געבוירן געווארן נאך די ערשטע נאך די ספק, זעהסטו אז ס'איז נישט קיין טריפה, לכאורה זעהן מיר אז ס'איז נאך אלץ אסור, אבער ניין האט ער געזאגט התם בדשיחלא קמא דארט רעדט מען וועגן די ערשטע load און ממילא איז שוין געווען אין די סיסטעם איז נישט קיין ראיה אז ס'איז א געזונטע פייגל. פרעגט די גמרא אם כן אויב אזוי מ'רעדט וועגן די אייער וואס איז דאך געווען פריער פאר ס'איז געווארן א טרייפה גדלו באיסור, וואס די לשון גדלו איז משמע פון אנהייב איז עס שוין געווען אסור, גמרו מיבעי ליה, די לשון וואלט געדארפט זיין די צווייטע חלק פון די process איז געווען באיסור ווייל ס'איז שוין געווען loaded פריער. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ניין change די לשון אין די ברייתא, גמרו אונז ווייסט מען ברייתות האט מען anyway נישט אזוי מדייק געווען אזוי שטארק, it wasn't filtered through, proof written over and over again אזוי ווי א משנה, מילא change די גירסא זאג גמרו, באמת רעדט מען נאר פון די אייוועלט פון די ערשטע load, ס'איז שוין געווען אין די מאגן פון די פייגל בשעת ס'איז געווארן א טרייפה און ס'איז געווארן finished נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה, אבער א טרייפה קען נישט לייגן קיין נייע אייער איינמאל ס'איז געווארן א טרייפה. זאגט די גמרא אלא הא דתנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז ולד טרייפה, א קינד וואס פון א בהמה פון א טרייפה רבי אליעזר אומר לא יקריב לגבי מזבח מ'זאל עס נישט מקריב זיין אויפן מזבח, רבי יהושע אומר יקרב מ'קען עס יא מקריב זיין במאי קמיפלגי, די הכרח גייט מוזן זאגן כשעיברו ס'איז געווארן טראגעדיג פארדעם ולבסוף נטרפו ס'איז געווארן א טרייפה בשעת ס'איז געווען טראגעדיג, ווייל נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה קען עס שוין נישט ווערן טראגעדיג און געבוירן. ר' אליעזר סבר עובר ירך אמו הוא און ממילא אויב די מאמע איז א טרייפה די קינד אויך א טרייפה טאר מען עס נישט ברענגען אויף די מזבח. רבי יהושע סבר עובר לאו ירך אמו הוא ממילא אפילו די מאמע איז א טרייפה, די טראגעדיגע בהמה איז א separate creature פאר זיך און ממילא קען מען עס נאך אלץ מקריב זיין. גמרא אי הכי אויב אזוי אדמיפלגי לגבוה ליפלוג בהדיוט אנשטאט צו זאגן די מחלוקת לגבי די קינד פאר די מזבח וואלט מען געקענט זאגן לגבי כשרות פאר די private citizen. זאגט די גמרא להודיעך כוחו דרבי יהושע וואס ער איז מתיר אפילו צו לייגן אויפן מזבח. פרעגט די גמרא וליפלוג בהדיוט להודיעך כוחו דרבי אליעזר אז ער אסר'ט אפילו פאר private citizen, כח דהיתרא עדיף ליה איז א גרעסערע חידוש א גרעסערע קונץ מתיר צו זיין ממילא כאפט אן די וועג צו ווייזן די כח פון רבי יהושע אז ער איז מכשיר אפילו פאר די מזבח. so לויט די נוסח אין אמימר, רבי אליעזר רבי יהושע קריגן זיך טאמער עובר ירך אמו אדער נישט. זאגט די גמרא ומודים יעדע איינער איז מודה בוודאי ומודים וודאי בביצה טריפה שאסורה בדשיחלא קמא די אייער פון די first load וואס איז געווען דארטן פאר ס'איז געווארן א טרייפה איז זיכער אסור, מאי טעמא פארוואס איז פארוואס איז עס אסור? היות וואס די reason רבי יהושע האלט די אייער זענען אסור היות ער האלט נישט אז עובר ירך אמו פארוואס זאל ער אסר'ן די אייער וואס זענען געווען אין די בויך בשעת ס'איז געווארן א טרייפה? פארוואס? ווייל ער האלט אז די איי איז גופא היא איז א חלק פון די בהמה אליינס, ס'איז נישט קיין עובר ס'איז א חלק פון די בהמה אליינס ממילא איז אסור. so ווילאנג די אייער זענען נישט געווארן finished זענען זיי connected, די מ'קוקט אריין די די science דערפון איז דא א process ווי אזוי ס'באקומט נאך א layer נאך א coating נאך א coating, so ס'איז א חלק ממש אזוי ווי א אבר פון די פון די chicken און ממילא איז עס אסור. finished אייער וואס זענען נישט connected מיט גידין, מ'האט עס נאכנישט ארויסגעלייגט, ס'איז נאך אלץ אין די incubator, ס'ליגט נאך אלץ אין די chicken, זיי הייסן נישט קיין חלק פון די גוף פון די בהמה אזוי האלט תוספות. די ר"ן האלט אז אפילו אייער וואס זענען מעוררות בגידין מעיקר הדין איז נישט קיין חלק פון די גוף פון די מאמע, ווייל לגבי טריפות זענען זיי אסור מדרבנן. נאר די שאלה איז זייער נוגע לגבי א איי מיט מילך, אויב איז עס א חלק פון די פייגל וואלט געווען אסור צו עסן אזא סארט איי צוזאמען מיט מילך, יא צו מאכן scrambled eggs מיט מילך וואלט געווען א פראבלעם, אויב ס'איז א דבר בפני עצמו איז עס א פארעווע מאכל קענסטו עס עסן מיט מילך מיט cheese no issue. יעצט אויב איז די איי געווארן finished שוין אין די איי בשעת די שעכטן, היות מ'האט שוין געענדיגט, לויט תוספות איז עס מותר צו עסן מיט מילך. אויב מ'האט עס נאכנישט געענדיגט, it's not finished completely, האט א דין אזוי ווי די פייגל און ממילא שרייבט דער מחבר אז די מנהג איז שאין אוכלין ביעא אזא סארט איי וואס איז נישט געווען אינגאנצן finished מיט מילך אפילו אויב ס'איז שוין געווארן finished אין די בויך. נאר וואס דען נאר א איי וואס איז ארויס אינגאנצן totally out פון די chicken דאס איז מותר. האט מען געפונען א finished איי אינעווייניג זאגט דער מחבר און פירט מען זיך אז מ'גייט עס נאך אלץ נישט עסן. פירט די גמרא והלכתא, די גמרא פירט אויס לגבי א ספק טריפה אז בזכר כל שנים עשר חודש, היות מ'קען נישט זען די טעסט פון די אייער ביי א זכר, דארף מען ווארטן 12 חדשים צו זיי וויסן זיכער אז ס'איז נישט קיין טריפה, בנקבה כל שאינה יולדת איז עס אסור אלץ ספק טריפה. טאמער גייט עס יא געבוירן, אפילו בתוך שנים עשר חודש, היות ס'האט געבוירן איז עס א ראיה אז ס'איז נישט קיין טריפה, ווייל א טריפה קען נישט געבוירן. so דער זכר האט איין טעסט ווארטן 12 חדשים, די נקבה האט צוויי tests, אדער ווארטן 12 חדשים לכאורה, אדער אז ס'לייגט ארויס נייע אייער. נאר האט זיך געשמועסט די פארגאנגענע וואך, א סימן ביי עוף אז ס'איז כשר אז ער קען גיין against די stream, ס'גייט upstream against די flow פון די וואסער, ער קען זיין אין control against די זמן, against די times, האט מען געשמועסט לגבי א מענטש איז א סימן אז ער איז א איש כשר. similar זעהט מען דא, א סימן אז ער איז נישט קיין טרייפה, ער לעבט 12 חדשים. וואס איז אזוי special וועגן 12 חדשים? ווייל במשך די זמן גייט ער דורך יעדע סארט change of weather, קור וחום, שלג, גשם, חמה, רוח, אלע סארט changes. און די זעלבע זאך מיט א אדם כשר, א מענטש וואס גייט ווייטער און ער וואקסט יעדע תקופה, יעדע נסיון בחייו, ער ווערט נישט נתפעל וואס געשעט ארום אים, איז א סימן אז ער איז א אדם כשר. ס'דא א ספר אויף כשרות המאכלים, ער ברענגט ער פון א ספר קדמון, ער שרייבט נישט ווער עס איז, אז ס'איז געווען א איד וואס איז געווען אין א coma פאר אפאר חדשים, ער איז אויפגעשטאנען האט ער דערציילט, מ'האט אים געפרעגט, איינער פון די גדולים האט אים געפרעגט וואס איז געווען דארטן, האט ער געזאגט אז ער איז ארויפגעקומען פארן בית דין של מעלה, און מ'האט דן געווען צו ער זאל אראפקומען צוריק, זאל אים שיקן אויף א U-turn אדער ער זאל בלייבן דארטן אויבן. עס איז אנגעקומען א מלאך סניגור, א א ווי זאגט מען א סניגור? ניין, א. defense attorney, און ער האט אז ער האט אלעמאל מקפיד געווען אויף כשרות ווען ס'איז געקומען צו פלייש. בזכות זה זאל ער צוריק קומען דא אונטער, איז געקומען דער prosecutor דער קטיגור, און געשריגן big deal, ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, א גרויסע נסיון, ס'איז א נסיון צו טרעפן טרייפענע פלייש אין ארץ ישראל, you shouldn't be getting any credit דערפון, און מ'האט דן געווען אהין און אהער, ביז ס'איז אנגעקומען נאך א מלאך אז ער איז איינמאל געווען אין ארץ אין חוץ לארץ, און ער האט נישט געהאט קיין כשר'ע עסן ברענג גייט צום אנקומען זייער שווער, און מיט דעם האט ער באקומען קרעדיט פאר אלע 60 יאר אין ארץ ישראל וואס ער האט געגעסן כשר'ס. so זעט מען א קליינע זאך וואס אמאל קען מען מיינען ס'איז גארנישט, ס'קומט נישט נישט קיין גרויסע נסיון, אבער מ'טוט איינמאל ס'קומט אן שווער, דאס קען איבערדרייען זייער זייער זייער, באקומען אסאך credits פאר דעם. so א מענטש קען טון אסאך זאכן בהרגל, און איינמאל טוט ער עס ווען ס'קומט נישט אן לייכט, וועט ער באקומען credits פאר די אלע צייטן וואס ער האט עס געטון בהרגל. אמר רב הונא, כל בריה שאין בו עצם, any בריה וואס האט נישט קיין ביינער, למשל א bug, א worm, א snake האט א spine, אבער פארשידענע worms האבן נישט קיין spines, אינו מתקיים, don't challenge me, I don't know, I'm not a, וויאזוי הייסט דער איינער פון דעם קער פון חיות, veterinarian, veterinarian, okay, close enough, איז, גייסט פרעגן אלע שאלות, אינו מתקיים שנים עשר חודש, קען נישט לעבן קיין 12 חדשים. אמר רב פפא, שמע מינה, הא דמ, שמע מינה מדרב הונא, איך זעה פון די ווערטער פון רב הונא, הא דאמר שמואל, דאס איז שמואל האט געזאגט אז כושית שהתליעה באיבה, א melon וואס איז געווארן ווערעמדיג בשעת ס'איז נאך connected צו די ground, אסורה איז די ווארעם וואס איז אינעווייניג אסור באכילה, מ'איז עובר די לאו פון וכל השרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא לא יאכל, היות די vegetable איז נאך אלץ connected צו די ground, איז די vegetable האט א דין אזוי ווי קרקע אליינס, די ווארעם וואס קריכט אין די vegetable האט א דין אזוי ווי א שרץ השורץ על הארץ, ממילא איז עס אסור. יעצט די תורה האט גע'אסר'ט נאר שרצים רמסים וואס זענען געווען אויף די ערד, אבער א ווארעם וואס ווערט באשאפן פון א פירה וואס איז disconnected that's working wirelessly, ס'איז שוין completely disconnected פון די ground, הייסט נישט קיין שורץ על הארץ, ממילא איז עס נישט אסור צו עסן ווילאנג ס'איז נישט ארויס פון די פירה און געגאנגען אויף די ערד, so ווילאנג ס'בלייבט אינעווייניג איז עס מותר צו עסן. איך ווייס ראחמיסטריווקער רבי איז מורא'דיג מקפיד אויף הערינג, הערינג איז דא איז infested מיט ווערים. I don't want to קיין די עדה האלט אז ס'איז אסור, הערינג איז א issue, נאר salmon, לאקס, די סארט הערינגס מ'זאל מאכן פון דעם אויך, אבער די וואס זענען מיקל, די המון עם עסט עס, ווייל ס'ווערט באשאפן אין די פיש. היות ס'ווערט באשאפן אין די פיש, ס'איז קיינמאל נישט ארויס אינדרויסן, ממילא איז דא אויף וועם זיך מיקל צו זיין, דאך פרעג מיך נישט אויב איך עס עס נישט. יעצט אויב די ווארעם איז באשאפן געווארן אין די פירה וואס איז connected צו די ground, עס איז געגאנגען אינעווייניג, לערנט אונז שמואל אז ס'איז כאילו ס'איז אויף די ground און ס'איז אסור. אבער ווילאנג ס'איז נישט געגאנגען אין די פירה, ס'איז נאך נישט געווען קיין שרץ, ס'איז נאך בכלל נישט גע walk ט בכלל, איז עס מותר, even though די, טאמער ס'איז, כ'ווייס נישט ווי ס'איז שייך, כ'ווייס טאמער די איי האט געפלאצט דעמאלסט, איז ס'איז נאך נערגעץ נישט געגאנגען, איז די אפילו די פירה איז נאך connected צו די ground. איז עס מותר. אנדערע ראשונים האלטן אז די ווערים וואס זענען באשאפן אין די פירות זענען connected צו די ground, די second ס'ווערט באשאפן אפילו ס'איז נישט געגאנגען אין ארץ, הייסט עס שוין שורץ על הארץ ווייל ס'איז connected צו די ground, עס איז אסור אפילו אויב ס'איז נאך אלץ נישט געוואכט. אז מ'האסט א שאלה, פרעג א רב, ס'דא רבנים צו וועם צו פרעגן די שאלות. זאגט די גמרא אין ח' עמוד ב', הני תמרי דחדא, די תמרים וואס ליגן אין א פאס וואס מ'האט געטראפן דארטן תולעים, so מ'ווייסט נישט אויב ס'איז געווארן ווערעמדיג פאר מ'האט אפגעהאקט די תמרים, אויב אזוי איז עס אסור ווייל זיי זענען געווארן ווערעמדיג ווען ס'איז נאך געווען מחובר, אדער ס'איז געשען נאכדעם, אויב אזוי איז עס מותר ווייל ס'איז געווען געשען בתלוש. אזוי לערנט רש"י פשט. אנדערע ראשונים זאגן אז רב פפא האט אנגעכאפט דווקא תמרים נישט קיין סתם פירות ווייל די תמרים איז very common ס'זאל האבן ווערים, ממילא דארף מען חושש זיין אפילו אויב מ'ווייסט נישט זיכער אז ס'איז געווארן ווערעמדיג, און אפילו אויב רוב זענען נישט ווערעמדיג נאר ס'איז א מיעוט א מצוי דארף מען חושש זיין. און וואס איז תריסר ירחי שתא שריין, נאך 12 חדשים פון ווען מ'האט עס אפגעשניטן איז עס זיכער מותר, פארוואס? ווייל נאך די צייט איז זיכער נישט געבליבן פון די תמרים קיין ווערים וואס זענען באשאפן געווארן בשעת עס איז געווען מחובר, ווייל תולעים קענען נישט לעבן אזא לאנגע צייט, אזוי רב הונא האט געזאגט ס'קען נישט לעבן קיין 12 חדשים, ס'האט דאך נישט קיין ביינער. יעצט גייט נישט זיין די תמרים נאר תולעים וואס זענען באשאפן געווארן נאכן ווערן אפגעריסן, אויב אזוי דאס איז מותר איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל היות זיי זענען קיינמאל נישט געווען אויף די ערד, זיי זענען געווען אין א כד א גאנצע צייט, זיי זענען געווען אין די פירות, אויב אזוי איז עס מותר. נאר ס'איז משמע פון די לשון הגמרא אז מען מעג עסן די תמרים נאך 12 חדשים אן קיין בדיקה, ווייל די תולעים וואס זענען באשאפן געווארן אין במחובר זענען שוין מער נישט לעבעדיג, און וואס זענען באשאפן געווארן שפעטער זענען מותר. ווייל even though די תולעים וואס זענען באשאפן געווארן במחובר זענען אסור אפילו לאחר מותם, וואס העלפט מיך אז ס'לעבט נישט? טאמער ס'איז דארט, ס'איז א טויטע ווארעם איז אויך א פראבלעם. דארף מען זאגן אז זיי קענען נישט last ן אזוי לאנג, זיי ווערן צו ערד, ערד איז נישט קיין פראבלעם, אזוי ווי מ'זעט די גמרא כל שאין בו עצם אינו מתקיים י"ב חודש שטייט נישט אינו חי, אינו מתקיים, אינו מתקיים מיינט ס'ווערט צו ערד און ממילא זענען זיי מיקל. אבער נאר רב שיף איז מדייק פון לשון רש"י רב פפא האט מעתיק געווען נאר תולעים וואס זענען געטראפן לעבעדיגערהייט אין די תמרים. זיי זענען זיכער באשאפן געווארן נאכן אפרייסן די תמרים ווייל זיי קענען נישט לעבן קיין 12 חדשים, אבער צו עסן די תמרים אליינס אן קיין בדיקה טאר מען נישט ווייל מען דארף חושש זיין, קען זיין ס'איז געבליבן דארטן ווערים וואס זענען באשאפן געווארן במחובר און זענען געשטארבן און מען קען נישט אננעמען, מען קען נישט מיקל זיין גרינגערהייט אז ס'איז געווארן צו ערד, טאמער דו זעסט דארטן א ווארעם טאר מען עס נישט עסן. אמר רב, לית בקא בר יומא, ס'איז דא א סארט פליג וואס האט א מין פליג וואס שטעכט אזוי ווי א בי, ער קען נישט לעבן מער ווי א טאג, די total life span איז 24 hours, ולית דודא בת שתא, ס'נישטא קיין פליג וואס לעבט א גאנץ יאר, פארוואס די life פון א פליג קען נישט זיין מער ווי 12 חדשים. אמר ליה רב פפא לאביי והא אמרי אינשי, מענטשן פלעגן זענען געוואוינט צו זאגן שב שני אימרי בקתא מבקא, זיבן יאר האט די female פליג מורד געווען אין די זכר פליג און נישט געוואלט רעדן צו אים, דאמרה ליה ווייל זי האט געזאגט חזיתיה איך האב געזען לבר מחוזא, א מענטש איז פון די שטאט מחוזא איז דסח במיא איז ארויסגעקומען פון די שוויץ, he was 500 pounds, וסליק ואכריך בסדינין, דו האסט זיך ער האט זיך ארומגעוויקלט דארטן מיט א גרויסע bathrobe, ואותיבת עליה מטות מיא, דו האסט דיך מיטגעכאפט מיט די bathrobe, און האסט געסאקט זיין בלוט, ולא הודעת לי, האסט מיך גארנישט געזאגט דו האסט א נייע customer, האסט גענומען דער מענטש וועגט 500 האסט נישט געקענט share ן אביסל, האסט עס צוריק געהאלטן, האסט מיר גארנישט געגעבן, און ממילא האט זי מורד געווען און זי האט she didn't stay loyal. צייט אוועק די בני מחוזא. ס'איז א משל, ווייל די בני מחוזא זענען געווען באוואוסט אלס גראבע פעטע בעלי תאווה. chicken איז זיי נישט גוט געווען, עוף איז זיי נישט גוט געווען, chicken האבן זיי געדארפט האבן. יא, על כל פנים, ממילא איז די משל אויף זיי. די תפארת יעקב זאגט אז די אמרי איז א משל פאר מענטשן וואס לייגן אוועק, they stack millions, זיי לייגן אוועק געלט, זיי געבן אפילו נישט פאר די משפחה, זיי האלטן די געלט פאר זיך, דארפן האבן נאך, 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 נאך. דער פליג האט אזא 500 pounder, האט גענוג, ער קען זאל נאגן א גאנץ לעבן, 20 דורות האט ער נישט פערטיג געווען, וואס גייט דיך אן צו share ן? ניין, ער דארף עס האבן, ער דארף reserves. די מענטשן וואס האלטן אוועק, לייגן אוועק, store ן געלט און האבן גארנישט דערפון. אין לאנדאן איז געווען א גרויסע גביר וואס וואס מ'האט די government האט אוועקגענומען געלט פון די foundation, ס'איז געלעגן אזוי לאנג, ס'איז דא א expiration date, זיי האבן עס נישט ארויסגענומען, ער האט זיך נישט געקענט ברענגען צו טיילן, ס'איז געלט וואס דו מוזט טיילן anyway, אז נישט צאלסטו עס פאר taxes, מ'האט עס אוועקגענומען ווייל ער האט נישט, ס'איז געלעגן אזוי לאנג ס'איז וואס האסטו געהאט דערפון, נישט די צדקה און נישט און ס'איז געגאנגען צו די government, נעבעך ס'איז א רחמנות, ס'איז א זכות צו קענען געבן, נישט זוכה געווען צו די זכי' זאל קענען געבן. על כל פנים, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אז א בקע, דער פליג קען לעבן זיבן יאר, אונז האבן פריער געשמועסט 24 hours, what's going on? אמר ליה, דאס איז געווען נאר חתונה געהאטערהייט, יא? נישט ווען די spouse איז געשטארבן, so ס'איז געלעבט אסאך סאך מער. אמר ליה, האט ער געזאגט צו אביי, האט אביי געענטפערט, ולטעמיך לויט דיר, הא דאמרי אינשי, וואס מענטשן זאגן, שיתין מני פרזלא, 60 weights, די אייגענע weight, תלא ליה לבקא בקורנסיה, טראגט דער פליג אויף זיין אנטענע. יא, עס איז א משקל פון 100 silver coins. so מ'זעט אין די גמרא אסאך פון די לשון די 60, אבער על כל פנים, ער טראגט עס דארטן אויף די אנטענע אויף זיין שטעכער, און 60 מאל א גרויסע ריזיגע amount. מי איכא, מיינסטו דען טאקע אז א פליג, א bee קען טראגן אזויפיל? נאר וואס דען? איהי גופיה כמה הוי, ווי גרויס איז דען די גאנצע weight פון די פליג? ס'קען דאך נישט זיין ער זאל טראגן 60 coins אויב ער אליינס וועגט א fraction פון איין coin. אלא נאר וואס דען? במנה דידהו, מ'רעדט אין די געלט פון די פליג. אין other words, whatever they use as coins איז זייער ביזנעס איז דארטן, ס'איז דא transactions דארטן, יא, אונז פארשטייען, ס'איז א משל, איז whatever, 60 מאל, אזוי קען טראגן סאך מער ווי מען וואלט זיך פארגעשטעלט. אויב אזוי, אז מ'רעדט וועגן זיינע measurements, הכא נמי בשני דידהו, רעדט מען וועגן זיינע numbers, זיינע יארן, די זיבן יאר רעדט מען נישט human יארן, אזוי ווי ס'איז דא להבדיל dog years, איז דא human years, און ס'איז דא ant years, ס'איז דא bug years, און ממילא קען מען דעם אביסעלע פארשטיין, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, אונז טראכט מען ווי אזוי, וואס מיינט דאס, אבער אונז טראכט מען די bug, די bug לעבט איין טאג, די bug האט אבער שוין בית לעבן זיבן יאר אין זיין טאג, אין די איין טאג, יא, אונז לאכט מען פון big deal, זאגן זיי, ער מאכט שוין שלום נאך זיבן יאר, יא, ער מאכט מיט, ער מאכט שלום, ס'טוט זיך, אבער על כל פנים, די אייבערשטער קוקט אויף אונז, נעבעך דו נאריש מענטש, וואס שלאגסט זיך מיט דיין שכן, וואס שלאגסט זיך מיט דיין חבר, ווי לאנג ביסטו דען דא, big deal, כאלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור ושמירה בלילה. אבער זעהן מיר דא א אינטערעסאנטע זאך, די גמרא האט דא געברענגט צוויי מימרות דא, אמר ליה רב פפא לאביי והא אמרי אינשי, נאכדעם האט אביי צוריק געפרעגט הא דאמרי אינשי, מען רעדט דא וועגן fables וואס מענטשן רעדן, און די גמרא ברענגט ראיות דערפון און פרעגט קשיות דערפון, פאר די גמרא אין בבא קמא דף צדיק בית, ברענגט א רשימה פון מאמרים, מאמרים פון וואס מענטשן זאגן, און ער ברענגט סמכות דערפון, פון פסוקים, פון און backs it up. ס'איז לעצטנס געדרוקט געווארן א קונטרס פון די, א גאנצע קונטרס פון די חתם סופר, מאמרים וואס זענען מימרות וואס מענטשן זאגן, די מאמע האט געזאגט, די באבע פלעגט זאגן, מאמרות וואס כלל ישראל זאגט נאך דורות דורות, און ברענגט דערפון אויך סמכות פון פסוקים, מאמרי חזל, אלעס האט ער מקור. ניין התם, מ'האט געלערנט דארטן א משנה בכורות. בהמה בעלת חמש רגליים, א בהמה וואס האט פינף פיס, או שאין לה אלא שלש ס'האט נאר דריי פיס, הרי זה מום. אונז ווייסן מיר אז א בכור איז קדוש, right? מ'דארף עס געבן פארן כהן. און מען איז עס מקריב אויפן מזבח. די בעל הבית וואס, ווער איז די בעל הבית פון די קרבן? פון די בהמה, דער כהן ווערט די בעל הבית, ער קען עסן די פלייש אין ירושלים, אזוי ווי any אנדערע קרבן. טאמער האט עס א מום קבוע, גייט עס צו כהן שעכטן, ער גייט עס עסן ווי ער וויל, אזוי ווי א רעגולער barbecue, א רעגולער שטיקעלע פלייש, ער קען טון דערמיט ווי ער וויל. וואס הייסט א מום קבוע? רעכן דא אויס. יא, go ahead. א camel האט פינף פיס, okay. ווי? Okay, ווי איז די פיפטע פיס? דאס א camel, I don't know, א camel זאגט ער קען קען זיך אראפלייגן ווען ער זעצט זיך אוועק קען ארויסרוקן פון די פון די stomach קען ארויסרוקן נאך א פיס, אדרבה קוק עס נאך, share מיט די עולם די information, I never heard of it but איך דינג זיך נישט, איך ווייס נישט. אבער ער זאגט דא א בהמה, א camel איז anyway נישט קיין בהמה. so מען רעדט וועגן א מום פון א כהן, א בכור איז זיכער נישט קיין camel. so א בהמה בעלת חמש רגליים, אדער ס'האט נאר דריי, איז עס א מום און ממילא האט עס א דין אזוי ווי חולין. אמר רב הונא, לא שנו אז בעל מום, ס'איז א בעל מום only און ס'איז נישט קיין טריפה, אלא שחסר ויתר ביד, אז די עקסטרא אדער missing פיס איז די front צוויי, אבל חסר ויתר ברגל, טאמער ס'דא צוויי, טאמער ס'דא דריי אדער נאר איינס פון די rear פיס, טריפה נמי הויא, נישט נאר ס'איז נישט כשר, ס'איז א טריפה, נישט נאר נישט נאר ס'איז א בעל מום, נאר ס'איז א טריפה אויך די מ'טאר עס נישט עסן. מאי טעמא, פארוואס ווערט עס א טריפה? ווייל כל יתר כנטול דמי, אונז האבן א כלל אין שס, א זאך וואס איז עקסטרע איז אזוי ווי ס'איז נישטא, so דער וואס האט פינף פיס איז אזוי ווי ס'האט נאר דריי פיס, ס'איז א טריפה ווייל ס'פעלט, ס'איז א שמוטת הירך, ס'פעלט א ביין, פעלט א פיס און ממילא איז עס א טריפה. ההיא כוותא דהוה ליה דהוה לה תרתי סניא דיבי, ס'איז געווען א מעשה, א מענטש האט געהאט, די בהמה האט געהאט צוויי special קישקעס, so ס'הייסט, כ'האב פונקט געזען די blind, ס'דא א ווארט פאר דעם וויאזוי מ'טייטשט עס, מ'ווייסט וואס דאס איז, ס'דא א, basically ס'איז, די קישקעס גייט אויף אזוי ווי א dead end, און ס'איז אזוי, ס'קומט גארנישט צוריק ארויס פון דארטן, so די עסן, די waste וואס איז דארטן איז אלט אלט אלט, ס'איז אזוי עקלדיג אז אפילו דער וואלף וויל עס נישט עסן, די blind, כ'געדענק נישט וואס, אייתוהו לרב הונא האט מען עס געברענגט צו, so די בהמה האט געהאט צוויי, אייתוהו לרב הונא האט מען עס געברענגט צו רב הונא, וטרפיה מדרב הונא און ער האט עס גע'פסל'ט, ווייל כל היתר כנטול דמי, ס'האט א עקסטרע, אויב אזוי איז עס א טריפה. ואי שפכין להדדי, טאמער ס'האט א bridge וואס connect די צוויי, כשרה העט עס זיין כשר, פארוואס? ווייל ביידע זענען considered איין גרויסע organ, ס'איז נישט קיין צוויי אנדערע, ס'איז דא פשוט א connection וואס split in two, ווייל טאמער ס'איז דא א flow פון איינס צום צווייטן איז עס כשר. ההיא גיבסא, נאך א מעשה פון א בהמה, מ'האט געטראפן דארטן דהוה נפקא מבי כסא לאויבילא, ס'איז ארויסגעגאנגען, שמועסט דאך א בהמה האט פיר stomachs, ס'איז ארויס געווען א connection פון די בית הכוסות אריין אין די המסות. so סבר רב אשי למיטרפה האט רב אשי עס געוואלט פסל'ען ווייל ס'האט א עקסטרע קישקעס דארטן, יעדע עקסטרע איז כל היתר כנטול דמי. אמר ליה רב הונא מר אמר ליה רב הונא מר בר חייא לרב אשי כל הני חייבי בריותא הכי אית להו, אדער מיינט עס די די געזונטע בהמות פון די היינטיגע דור, אדער מיינט עס די אלע בהמות וואס פאשען אינדרויסן האבן די עקסטרע pipe, אויב אזוי דאס איז נישט considered קיין יתר, היות ס'איז common איז עס נישט קיין טרייף. ההיא גיבסא, נאך א מעשה פון א בהמה, דהוה מעברא מבי כסא לכרסא, ס'האט געהאט א bridge, ס'איז אריבערגעגאנגען פון די בית הכוסות צו די כרס, different stomachs. סבר מר בר רב אשי להכשירה האט געוואלט זאגן ס'איז כשר, אזוי ווי אונז האבן פריער מכשיר געווען צווישן בית הכוסות און די המסות. אמר ליה רב אושעיא האט רב אושעיא געזאגט אטו כולהו בחדא מחתא מחתינן, דו גייסט אלץ אריינלייגן, מחתינן גייסט אלץ אריינלייגן אין איין גרויסע pile, דו קענסט נישט צוגלייכן איין פאל צום צווייטן, ס'זענען אנדערע הלכות, היכא דאיטמי איטמי, ווען חזל האבן עס געזאגט אז ס'איז okay איז עס okay, ביי די פאל פון די צינור ווען צווישן בית הכוסות און די המסות איז עס איז עס okay, אבל היכא דלא איטמי, דא ביי די פאל צווישן די כרס און די בית הכוסות לא איטמי, אויב אזוי דו האסט נישט קיין מסורה אז ס'איז okay, איז עס א פראבלעם, so אויב אזוי איז די בהמה א טרייפה ווייל כל יתר כנטול דמי, ס'איז כאילו ס'פעלט די main אבר, אויב אזוי ס'פעלט איינעם פון די stomachs איז עס א טרייפה. האי נתן בר שילא רב טבחיא דציפורי, נתן בר שילא געווען די main משגיח פון כשרות, די main butcher, ער האט עדות געזאגט פאר רבי לפני רבי על שניים מנעיים היוצאים מן הבהמה כאחד, טאמער איז דא צוויי stomachs, צוויי קומט ארויס איינס דא, עס קומט ארויס פון די קיבה פון די בהמה, איינס פון די ראש הקיבה און איינס פון די מיטן, שהיא טריפה אז ס'איז א טריפה. וכנגדם בעוף, די זעלבע זאך ביי עוף טאמער קומט ארויס צוויי פון די קרקבן, כשרה עט עס זיין כשר, so די בהמה איז עס א פראבלעם, ביי די קרקבן, ביי די פייגלעך קען זיך עס מאכן מער common און ממילא איז נישט קיין פראבלעם. אבל במה דברים אמורים, אז די בהמה וואס האט א double מאגן איז א טריפה, שיוצאין משני מקומות, ס'גייט ארויס פון די קיבה איינס at the top און איינס אינמיטן. אבל יוצאין ממקום אחד, טאמער ביידע קומען פון די אנהייב, they just split in two, וכלין עד כאצבע, זיי finish ן זיך נישט ווייטער אפגערוקט ווי א פינגער, כשרה עט עס זיין כשר. יעצט פליגי בה רב אמי ורב אסי. חד אמר איינער זאגט הוא דהדרא וערבא, ס'דארף זיין ס'זאל זיך נאכאמאל reconnect ן, וחד אמר אף על גב דלא הדרא וערבא even though ס'גייט נישט צוריק, ס'ווערט נישט reconnected איז עס נאך אלץ כשר. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר הוא דהדרא וערבא היינו דקתני, עד כאצבע ס'דארף זיך ענדיגן ביז א פינגער, ווייל דעמאלס קומען זיי צוריק און זיי ווערן צוריק united. אבער אלא למאן דאמר אף על גב דלא הדרא וערבא אפילו עס ווערט נישט אויסגעמישט, מאי עד כאצבע וואס א חילוק אויב ס'קומט צוריק ס'ענדיגט זיך ביז א פינגער, ס'קען זיין completely separate איז נישט אויך נישט קיין פראבלעם, זאגט די גמרא עד כאצבע ולמטה, ווען ער זאגט עד כאצבע מיינט עס זאל נישט זיין ביז די end ממש פון די פון די organ ביי די פי הטבעת ווייל דעמאלס וואלט עס געווען א פראבלעם פאר די garbage ארויסצוגיין די waste ארויסצוגיין איז עד כאצבע איז נאך כשר. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אם ניטלו הנוצה טאמער מען האט ארויסגענומען די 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 down פעדערן יא וואס מען פילט אן די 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 קישענעס מיט פסילה איז עס פסול so ס'איז basically א א featherless chicken די קליינע פעדערן פעלן איז עס פסול אמר רבי יוחנן רבי יהודה ורבי ישמעאל אמרו דבר אחד אז טאמער ס'פעלט די פעדערן איז עס פסול און מ'זעט אז די פעדערן איז considered ממש אזוי ווי פעל. so איז רבי יוחנן מסביר. רבי יהודה הא דאמר אונז האבן יעצט געזאגט אז ער האלט אז טאמער ס'פעלט די קליינע פעדערן איז די פייגל א טרייפע אזוי ווי א גלידה, גלידה מיינט ס'איז אפגעשיילט אינגאנצן ס'כאילו ס'האט נישט די פעל, so אויב אזוי זעסטו אז ער consider ט די פעדערן פאר פעל און טאמער ס'פעלט איז אזוי ווי ס'איז גלידה ס'פעלט די פעל אויב אזוי איז עס א טרייפע. רבי ישמעאל זעסטו די יסוד דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה רבי ישמעאל אומר הנוצה מצטרפת די פליגלעך, די feathers זענען זיך מצרף מיט די פעל און די פלייש פון א חטאת פון א פייגל, משלים צו זיין צו די שיעור כזית לגבי די מחשבה פון פיגול. למשל, אויב ער האט געמאכט מליקה פון די פייגל אויף די חטאת על מנת צו עסן א כזית פון די פעל plus די פעדערן חוץ לזמנה, איז עס פיגול, צוזאמען קענען זיי ווערן די שיעור, און דער וואס עסט די חלק פון די פעדערן מיט די עור, עט זיין חייב כרת. זעסט אז רבי ישמעאל האלט אויכעט די feathers זענען א חלק פון די עור, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אין אונזער משנה, יעדע איינער האלט אז איז מסביר די דין פון די צווייטע ווייל ביידע קומען פון די זעלבע יסוד, ס'הייסט אזוי ווי א פעל ממילא איז עס ווערט עס א טרייפה. אמר רבא, דילמא לא, קען זיין ס'איז נישט קיין ראיה און מ'קען מחלק זיין. עד כאן לא קאמר רבי יהודה הכי אז די קליינע feathers איז considered אזוי ווי skin, אלא לענין טריפה דליכא מיגן דמייגן עליה, ווייל ס'נישטא קיין protection, ס'גייט שטארבן פון די weather changes און פארדעם איז עס א טרייפה. אבל לענין פיגולא, אבער לגבי מפגל זיין די פייגל זאל ווערן א פיגול אלס חוץ לזמנו, כרבנן סבירא ליה קען זיין אז רבי יהודה האלט אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי ישמעאל זיי האלטן אז די פלימע קען זיך נישט מצרף זיין מיט די פעל צו א כזית ווייל די פלימע די פעדערס זענען נישט ראוי לאכילה און ס'האט נישט חל געווען אויף דעם קיין מחשבת פיגול צו ווען ער וויל מפגל זיין די קרבן, מה שאין כן די עור פון די פייגל וואס איז ראוי לאכילה, איז דארט איז שייך אכילה, די מחשבת אכילה מפגל צו זיין. ועד כאן לא קאמר רבי ישמעאל התם אז די פלימה איז מצרף מיט די עור אלא לענין פיגולא, נאר לגבי די חלק ס'זאל ווערן פיגול אז די פלימה איז אויך considered אזוי לאכילה, ס'איז ראוי לאכילה אזוי ווי די פעל איז חל אויף דעם מחשבת אכילה. אבל לענין טריפה קען זיין רבי ישמעאל האלט אז עגינה לא מגין, די feathers זענען טוען נישט באשיצן אזויפיל און ממילא אפילו אויב מ'האט עס אוועקגענומען וועט די פייגל נישט ווערן קיין טריפה וועגן דעם. On that note, thank you for listening and have a wonderful evening. א גוטע וואך.